Tupa chan tija, jong le a in sel pau te, an wa sel te, David, tuni ha houbung te, Pakai maicham te, houbung te ho jouse a bolsa ni tha pha. Pathen thangvah in lang, tuni ha hi, Mission Committee ho mopohna a hiche mun sa khom diu ahi. Program hi achunlam thil tam keima hi sim hang kati. Chuti chu a chu chu ahi. 26 July 2026 Mission Program. Tun ha ho khom kai thina hen ko sai member Mission Department Mission Committee kahi in, tun ha PHA ti hi ba. Reverend Thangkhulun Tousang, Executive Secretary, Chongthu Baptist Church Association ahi. Ama dinga, houbung mite ho jouse, ikhat khat bou che a tung te. Amen. Hatpat ka ta ngai mat pe diu pin, Pa Haojang, Member Mission Department, Gotsan Lang, jou teng chule Bible chang sim dingin Pa Haothang le Pa Tongjang, Member Mission Department, asim lhon ding Rom bung 10, chang 14 apat 15 chan. Chujou teng chule, vahchoina quartet, mi li le sa uvin tin, eiho chu ahile, Nu Boinem, Nu Thimneo, Nu Thimneo le Nu Changmi. Amahon vahchoina ahin sah teng ule, tuni a missionary a dinga neito khomna inei diu ahin, hiche neito khomna a, ana khom dingin Mission Department ho bolsa man thang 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 ni je. Iphone ha chan chu a, hau tin, iphone ha ma bou tu chu ka tao le man tu nun pa ho sang kan ko le hi. Keiman, Pa henga taona nei nge. Vang jouse kona le phatthei kona, nitin phattheina chang pen masang pen a ngailutna ichan uva, ka Pa vana um ding jing Pathen, ka dei hin kum tumi le pachan u tah hi jeng jongle, nangma lhagao in nachate nahin uva, tuni lhah phat na jong, namaicham man thei, nal khom thei a, nahinna thu ho ngaikhom ding le, nangma vahchoi thei dinga mi na khom thei jeh uvin, amasapen tah in kipa thu seiyin, in lopi thangvah sangpen tah in pi ahi. Amen. Lim kai hin, ka kigon ho hi, hung kipat diu ahitai, vahchoina sa ding hen, Bible sim ding hen, tin thusei doh ding pa hen, nangma lhagao in namanchah a, nathute kiseidoh ho jouse, navahchoina kiseidoh ho jouse, ahung kikhom mipite ho jouse, lhagao lama kalson vena kanei theina dingin, nangma lhagao panpina, nangma panpina kangaicha uve. Phat kakigon ho hi, jona kanei kit uva, nangma thangvahna kapeh kit uvin. Pakai lhagao in kabonchauvin eiumpi un tin, eihuhhingpa Pakai Jesu Christa min a kahung thum uve. Amen. Pathen thutheng kahin simdoh hon ti chu ahile, Rom mite henga solchah Paul lekhathot bung 10, chang 14 le 15 kahin sim ding. Athupi chu ahile, Kipana Thupha phonglet dia mi ngaichat, chang 14 na. Achutile atahsan lou chu iti akou ding u ham? Athu jalou ama chu iti atahsan ding u ham? Thusei phonglet dia iti aja ding u ham? Chang 10 na, chule akisol lou le iti asei phonglet ding u ham? Hiti jong hin akisun e, chun Kipana Thupha seiphong ho le thilpha ho thudol a Kipana Thupha phongle ho ken iti hoi ta. Pathen in tuni lha a Bible chang simdoh ho, asimdoh teni, chule angai ho jouse dingin Pathen in phatthei boh peh tahen. Tun vahchoina quartet, Nu Boinem, Nu Thimneo, Nu Thimneo le Nu Changmi. Amahon vahchoina sa asim uva, neito khomna inei ding u ahi. Ana khom dingin Mission Department ho. kipudoh leu chun, tina kan nei uve. Speaker pa, phat hung kigo pai pai ding, Pakai phatthei. Okay. Pamei, vahchoi laisah, nute ho jouse, nute ho chunga kipa thu kahin phong uvin, maban jong Pathen in phatthei boh tauhen. Tuhin, Jinglen sua konin vahchoi la ngai u tin. Amaho asa chai ding le, speaker pan phat hung kilo pai pai dingin, Pakai min tin, kahin ti e. Amasapen in, hitabang phat tamtah eipeuva, chuteng le asunga eipeuva, i Pa Pathen thangvahna kahin pe masa in. Chuteng le, tuni lah in, kei a dingin, phat tah a chun, hilai mun a hin, nampi taokhomna, ahilouleh, Gospel Voice team a kahung kalson nau chun, hilai mun a hin kading jin a, ahinla thulhacha kapan hi tuni nilhah amasapen tah ahi tapon in, tahsa le lhagao a kasopite ho, nabonchauvin ngailutna chibai kahin pe masa e. Kakipah e, tuni nilhah hi, kachan dinga, hiva kadin ding jong hi, kangaitona a jong ana pang lou ahin, Pathen in pha asah ahi. Mission lamkai hon, mission thudol a, kimankhompi dingin, lung ahin gel uvin. Hilai mun a, hon lamkai hon, pha ahin sah uvin, hia chu tujan a kahung ding ahi. Jaum tah houbung a mission lamkai ho, chuteng le houbung lamkai ho, pastor pa u hijongle, pastor pa le tohkhompi jouse chunga kakipana thu amasapen in kahin phongdoh nom ahi. Ajeh chu mission thudol hijongle, ipi ipi hijongle, eiho koma jong TBA a department hi asena um ahin, Pakai a katohkhompi loite ho ngen chang ahin, amaho jong hilai a kimang dinga chu lungset ngen chang ahin, nahet lou beh diu thil jong ahipon, hijongle ngailutna jal a hung kipe bangin kangaito in, hia chu kakipana thu kahin sei ahi. Pastor pa hung hijongle, tunin pastor pa jong kajana, kajabolna thu kahin pe masa ahi. Tujan a hin, seinom hi tamtah umin, hijongle phat sautah a khatvei a hi, hilai mun a kimanchah dan hi, ken jong abong kahen, sottah nakimang ji ponge ti jong hi kahen, hia hi, chomkhat Pathen thu a ikihoulim diu ahin, chumasang a hin, tuni nilhah in, quartet a hilai a, nute hon la ahin sah chu kalung le kakipah lheh jenge. Kei khat sei ding jong chu ahipon, hijongle la, kakipana kasei nom e. Chule, Jubilee te abana hin sa ho hi, kakipapina tah chu ken, tuni nilhah hin sa, naote ho chu jao ham jao lou ham chu kahepon. Jesun eipeh ahinna Calvary lhang chunga akiti sah u khu. Kangai ngai, kangai chin thei lou. La khat hi, hilai a kon hin, kana ja in, kakipah in, Pathen in vahchoi phong u hi anom in, ijakai hi Pathen thilbol hi. Tujan a hin, Pathen in ngailutna, Pathen in eingailutna jal uva, achapa Jesu Christa eiho dinga ahin peh a. I Pakai Jesu Christa mama chun ngailutna natoh tong dinga houbung ho eingansei thudol u hi phat chomcha ikihoulim diu kanom in, hihin, hijouvin lamkai tenin, sopi tenin, Pathen thu ingansei doh ta, hiche jong chu khat ahin tin, kei a konin jong kahin simdoh nom chu. Gospel John bung 15, chang 16 na chu khat le hin sim inge. Gospel John bung 15, chang 16 na chun, Nanghon keima neilhen u ahipoi. Keima joh in nangho kalhendoh uva, nache uva hagah nagah nadiuva, agah dinga kapansah nahiuve. Anina in khat kasimdoh nom chu, Second Corinth bung 5 chang 10 chun, Second Corinth bung 5 chang 10 chun, mitin in tahsa thilbol, apha hile se hile thilbol dungjui cheh a, atohna nasan cheh theina dinga, eiho ibonchauva Christa thupi tanna anga chu ikilah cheh ding ahi. Pathen koma phattheina thum ute. Eingailu pen u, ka Pa u hingjing Pathen. He Pa, kangaitona jong ana pang lou jongle, tahsa le lhagao a kasopite, lai Motbung Baptist Church a namithengte toh kimankhomna dinga phat mantam tah neipeh jeh uvin namin kathangvah u ahi. He Pa, tujan Kasopite toh, lhagao a kaneh khom diu nahinna thu hi, kahin simdoh tan, hiche hi Pakai, kabonchauva dinga, thuhing dinna thu nanga dinga tha kipeh be na soh theina dinga, kate eibohpi cheh dingin Pakai Jesu minin kathum e. Tua, ihin simdoh nau chun, ivet na hile, Pakai Jesun aga son dinga, ama pat a abana hung ga kit dinga, tahsan tah a angailut a seijui 11 ho ana thupeh chu isimdoh e. Pathen in, sorry, Pakai Jesun leiset a dalhah kona athuseipi pen tah khat hi, nangho keima neingailut uva ahile kathupeh ho nanep diu ahi ati chu. Pathen ningailutna, nanghon Pathen in neingailut ti nahet uva ahile, kathupeh hi nanep diu ahi. Pakai thupeh chu ipi ham iti ahile, ngailut ahi. Hichun, phat khat in, Pharisee ho dan thuthem ho chun Pakai Jesu thu ana dong uve. Kapu, Mose thusom eipeh uve. Ahile nangin dan thu subrip dinga hung kahi natin. Achuti ahile kapu, Mose in dan thusom eipeh u hi, hoiche pen hi apoimo pen, hoiche apoimo lou jeh ham, ti adoh nauva chun, Pakai Jesun, apoimo pen tah, athupi pen tah hiche hi. Nangma na Pakai na Pathen chu, na lungthim pumpin, na thaneina pumpin, na hatna, na boltheina pumpin, hiche Pakai na Pathen chu ngailun kiti hi athupi pen ahi. Anina chun, nangma na kingailut bangin naheng nakom ngailun ti, hiche teni hin dan thu jouse chu abon a akhom ahitai. Hiche chun asei hi, Pathen ingailutna hi, Pathen ingailut diu, chujong teng le i unaute, i sopi ho. Ipi le ipu Adam le Eva hung peng mihem jouse hi i sopi ahi. Koima kol le vai hi tia moise ding aumpoi. Ibonchauva Adam le Eve thisan a pat a hung peng ahi. Hinge phat khat in Noah khang lai in thacha khat Noah te inko hi um hi, um lou hita. Adam le Eve khang vang chu kichai dei tai. Ahinla Pathen in amani chilhah a pengdoh ti tan louna ding, Pathen in akivoppi jing, ipu Noah te khang a pat in, amaho insunga pat in, khangbul in jot kit in, Adam le Eve thisan a peng lou koima cha umpoi ti hi, eiho Bible tahsan pon dan chu ahi. Hia chu leiset chunga mihem kiti poupou jonga pat a umpoi. Darwin in theory asem in, hiche ama theory a chun, akhang akhang a hung che che teng le, jong ho a kona mihem hung doh ahi ti ho hi, vannoi science in asei. Eiho tahsan, adihtah, atahtah vang chu, Pathen in Adam le Eve a pat a mihem asem le hi, ibonchauva koima achom in e. Tun twikhanglen gal a, Andaman Island kiti pang langa kon mihem hi a Hindi pao tho a, ahivanga akeuva lhau mi. Amaho chu government in khantousahna dinga ijat program asem vangin, hiche mission a kisol ho loi hin atup le adei chu, amaho khu mihem tobanga gale semdoh na ding khun abol pouve. Hiche khun fencing po agel u, ipi ipi po abol uvin. Hiche amahon atup pi pen u khu kivahna anei ding ti lou chu abol lungtup ahitan ahi. Government a kona fund kai ding, hiche ho mihem khat soh theina dinga bol ding ahi ati ding. Ahivanga chun, amaho kiledohna ding sanga chun, amaho income bolnan ana mang ding ahi. I sopiu Nagaland a konin missionary ho, missionary te khat ana che uvin, missionary pa hi, ponga ho, na ni na che, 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 amaho chu ana kimupi ahi. Amaho ho ta ahi. Hiche chu alet louna dingin video la jouse jong hi thejah lou pen ana share u ahi. Hilai a mi ho chun na thu akikhu uvin, bu akisah uvin, aum uvin. Sa hing sa adel in sa anel in, hiti chun Hindi pao thu a ahi vanga, akiu chalai a mo, Sopite ho, hiche holoi chu, iti kipan til, Andaman hiche mun a pat a chu amaho ahung potdoh phat na um in, ahung potdoh teng le amaho akiu a hung doh ji ahi, thalpi an kichoi a, hung doh ji uva, ponsen kiti hi amu thei lou, adel a ponsen chu, min kangcha pi a le, achuti lou ahile, akap dih jeng, thalpi akap dih a ponsen kilah jeng. Chutobang chu, i missionary ho, ana tou. Hichu tobang mun a um ho chu, eiho dinga chu mi khangtou lou iti uva, akiu a lha iti uva chu, Jesu na ngai ding uva sa ahi. Chu chu i sopi ho ahi, midang ahi. Twikhanglen panga, twikhanglen panga, akiu a um ho ahilou ahi, Thangkhonung sopi ho ahi. Hiche chu hi Pathen in ahi. Koimacha akhangtou, akhangtou lou ahi pon. Akhangtou masa Jesu Christa amu masa ho chun, che ding u, akhangtou lou na a chu, aga vahdoh ding u Pathen, Pakai Jesu program chu ahi. Hiche jeh a hi, hilai mun a, Pakai Jesu leiset a dalhah pon a chun, Nahon nei ngailut uva le Pakai kangailut e nati uva ahile, kathupeh nanit ding u hi chu number one, Pathen nangailut diu, number two, na mihem chanpi ho hi nalungset in nangailut diu ahi ti hi. Pathen ngailu jouse itoh ding natoh chu ahi. Tulai gamsung uva, highway hoitah uma, gari heilou kei a, neh le chah hung lut louva uma, Khonung lampi, i sopi ho, Tangkhul ho, Ukhrul a pat na phai chotna dinga hi pung ni makhai bou lut ahi. Itobang gari hoitah hi, gari hoi jouse apot theina lampi chu, ngailutna hi apotna, Pathen mission toh kilomna khat in, hiche lampi khu, koima lampi atuh tan jong hilouva, che talouva, pung ko lampi a jong uva, bon dang ahi. Ipi nabol u? Pathen mi ngailutna toh, Pathen chate kigamla louna ijat sung kei. Tuni lamkai jotna dinga naicha, Dimapur jotna dinga naicha, tunai ko la ni, na ni ho, ha? Chu hi, Pathen mission lolhin louna, hiche pa chu sao tah kasei poi, kasei nom chun. Pathen in eingailu e ti uva ahile, Pathen in angailut ho chu eiho in ingailut diu chu, eiho dinga thupeh ding ahi tai. Chuban a chun tua, ihin simnauva chun, keiman nangho hi, nanghon keima neilhen u ahipoi, keima jong nangho hi kalhendoh uva, nache uva hangah a nahung gah kit theina diuva, appointment kapeh ahi, ati ahi. Sopite ho, thu khat aum in ahi. Jesu hi leiset a alen lai hin, anadam ho asudam in, thil kidang dang abol in, chuteng le mi asang asang an neh ding apen avah ahi. Hiche jouse avet diu hin, mi tampi hin Jesu nung ajui chu. Atam dan dan chu, mol chunga an aneh nauva chun hilou chu. Numei le chapang simlou le asang a, sang li kiti hi. Tamai cha lou ti ahi. Ahile chutobang a tam ho, avah ji ho chu avet uva ahile, mi tamtah hin ama phatchomna dinga Jesu nung ana jui ahi. Amavang, Pakai in, kabol tobang ho nahin bol ding. Kangailut ho nahin ngailut ding. Kangailut te a dinga, nangho dinga, kahinna kapeh banga nangho jong, kangailut ho te nahinna nahin pe ding ati tah vang hin. Asang, asang a keiho chu athum tapon ahi. Mi 12 seh seh ahung lengdoh tauvin ahi. 12 lah a jong chun, Jesu nungjui hi, imakhat beh phachom inge ti pa hin, Pakai in atahtah dinga aga sol ding alhenna hin, ama phatchomna dinga anung ana jui pa, koima khen lou pen, ama le ama apot toh in ajamdoh tan ahi. Koi dang ahipoi, Judas Iscariot kiti pa hi. A Pakai pa, ajot dan chu avet na hile, akhang kichai ding ahi ti het phat na, atong khat beh kakibol doh le atina lamin, ama hin, kalchuh kut en vang ane nauve, ane khom nauve. Amavang Pakai in atahsa tah a, hiche kathisan, hiche katahsa, atia ahop nau vang chun, Judas Iscariot kiti pa ajam ahi. Tua mi 11 seh seh um ho chu, jan thim noiyin Gethsemane hon lam ahin jot uvin. Kidron vadung hiche lam ahin jot nau hi, agam map che dan a chu ivet na hile, kilometer 1 le point ti ho bep khu ahi, gamla beh lou ahi. Hiche mun a chu jan thim noiya ahung uva, ataona ngai mun ahin jot nau chun, Pakai Jesun mi 11 seh seh, 12 jong hin tapoi, 11 seh seh ho koma chu, nangho hi nache uva, ha ga nahung ga nadiuva appointment kapeh uve, ana ti uve. Atah tah hi 12 ho, 11 chu ho val ho. Amavang, tunia nang le ken vangam kinepna inei theina dinga hi, hiche mi 11 ho hi, khatcha beh hi, mihem thi dan ngeiya nungta thi aumpouvin, abang chu anol akitan in, abang chu atan lai, atahsa kin lai tah horai, thing anin atan uvin, abang chu khang akem uvin, abang chu tinchan akisut in, abang chu chemjam in akisan in, thi dan jat chom chom in mi 11 in thi soh kei in. Hiche ahin napi ho jal a chu gospel muchi Jesu Christa ahung ngailutna hi hung kehdoh kit a, hung cha cha a, thingphung songphung a dong nang le kin tuna vangam kinepna inei. Hiche ho hi ingaito diu ahi. Hia chu, hiche lai muna amaho hi thi jat chom chom a athi nau a result chu, Pakai lenggam leiset a ahin tungdoh kit in, ngailutna hi amun amun a hung um ahile, tunin nang le ken, tunia lai vahchoi lai sah ho jouse chu vangam kinepna lam in, thanopna in asah. Achuti ahile tunia hi eihon ibol be diu chu, hiche a kona hi, eihon, eiho jong hi Christian hi mai mai ding hipoi hi, eiho a pat a hi, abana gason kit ding ahi, Pakai jong eiho hi, einungset uve ti pa hi. Hiche mopohna ikilah u ahi. Hiche midang ho bol ding ahi chom poi, eiho a dinga. Pakai, kei vang, Pakai nei ngailut dan dan ding kei vang ahi. Pakai na ngailut dan chu vang ngailut ding chu Pathen thu ahi. Hiche jeh a chu tunia hin, igaso theina diuva hi, gasona ding ahi. Eimaho hi zero ahilou ahile, iga thei lou ahi. Chua chu la kasei, mi 11 ho chu, Jesu nung ana jui, ana jui ve. Thil kidang deu ana bol na ve, athi na lou chu, boncha, muchi khat akehdoh na dinga, amu mang na dia kibol tabangin, amaho hi ana kipe tauve. Huhhingna chu abanin agadoh tan ahi, ti pa chu, tunin athah beh igel doh diu kanom in, gasona ding ahi, sopite ho, eimaho, eisukha u ngai. Tunin Pathen na itohna diu ahin, Pathen na itoh nauva tunia hiche ngailutna na itoh kitna diu ahin, toh thei ding dan tampi thum kicheh tah um ahi. Pakai jeng, muchi pu a mun khat na gatu dinga nadeisah. Tunia hi missionary iti ho. Hitabanga chu kouna nachan ahile, jam hi. Mission field visit kabol ji lai in, missionary a Pakai in akoudoh ho natoh dan, atoh dan ho ivet ahile, thanom lou ahi. Hiche ho hi, tunia Pakai in akouna donbut a che ho, huhhingna thu apohnau a Pathen in adinpi uvin amangcha ahi. Amaho tabanga akalson dinga cross cultural ministry a natong dinga kouna nachan lou ahile, thil khat a nakouna nachan thei ahi. Hiche chu atao ding beh a kouna nachan thei ahi. Ahilou ahile, nei le gou toh dinga jong kouna nachan thei ahi. Hiche jouse hi khatcha hin nom them them a Pakai a ngaso dinga ahithei pon ahi. Eiho amang a um ngai teitei. Eiho amang a um ngai ahi. Tunin mi tamtah hin hopsong tamtah tah ti uva hin, mi loi khat in Pathen natong khat a dan bang iti ngaito uvin. Maicham a semai semai a Pathen natong kidang tah bang iti dia si. Amavang Bible thu dungjuia chu vet na hile, soma khat chu napeh le Pathen kichan e. Napeh lou le Pathen nei le gou chom nahi a chu, gaosapna jouse ana kigaosap ahi kiti pa ichan u ahi. Hia chu mi khat in soma khat tah Tamtah ahin to jeh ahi, houbung a kipa thu sei a pachat ding hilou ahi. Soma khat bou chu a pha Pathen in, la pe tua Pathen in ahi tina ahi. Hia chu Pathen in phatthei eibohna ding a soma khat pe in, i Pathen natoh nau hilou ahi. Pathen a i kipa nau in nei hilou ahi. Amavang Pathen na i toh nau thupi pen tah chu, som lah a ko chu neh le mi tin a kan chau pa i Pathen natoh nau ahi. Som lah a ko pa hi i manchah uva hiche ngailutna na chu i toh diu toh chu ahi. Hiche jeh hin tuni hin, hiche ga soh theina dinga, eiho jouse i bonchauva Pakai hiche natohna dinga eikoi nau hin, eiho i genthei masat diu, eiho a amang ding, hiche jou teng le gospel hi abana hung chal ding hi Pathen program ahi. Mu diu dinga um a, missionary natoh na pang e ti thei poi. Lengte phat lai, Leng David in, thil khat ka gel lai. Leng David in, khatvei hi, Pakai a ding maicham asem nom e. Hiche a vena le Arauna kiti pa, changphu hi adei pa hi. Hichun Arauna koma chun, ahipoi, na changphu hi nei kichohsah in lang. Hilai mun a chun ken ka Pakai a dingin maicham khat kasem nom e. Hiche lai a, Arauna in adonbut chu, Vo lengpa, ibola ka mu chu chu kei koma. Na lenggam sunga um kahi chule, ven lam na nei lai tah chu mang jeng ka ngai nati chu. Ahin Leng David in asei chu, keima kasum a kachohna lou le amun a chu, iti Pakai a dingin na maicham kasem ding ham ati chu. Hiche in asei chun, keima sum a kakichoh lou, keima eisukha lou hel a chu ken Pakai kin chu iti uva chun Pakai maicham kasem thei ding ham ati e. Hijeh hin Pakai kin ibolna ding ahin sopite ho, eima amang um teitei ahi. Tunia hin missionary a dia napeh ahile, 1000 napeh ahile, na insunga chu 1000 ahung le ahi. Hiche ahung jal a chu hilai mun a chu nanga dinga ga sum sum hi. Hiche jeh ahi, eiho eisukha teitei ahi, ti hi, tia toh in. Chule, miching Paul in hitin ana sei. Ken mi khat kahe, tahsa ham, lhagao a ham. Pathen in van athumna chan geiya ana uvin. Khonunga hung ding jouse, loupina ho jouse hung sei ahi, ti chu. Hia chu hiche, miching Paul in, hiche thil loupi tah amu jeh chun, aman ana sei chun. Tunia ithohgim nau le, khonunga hung kilang ding loupina chu, katekah le tekah thei hoi mong mong ahipoi, ti chu. Tuni leiset a, 1000 man a kachoh ding chun kavet nai, akitoh mong mong ahi ati. Tunia kadim tave, iti ho jouse Christa a ilut ding le, aman eingailut nauva eipeh ding chu ho toh ivet kai, tekah thei mong mong ahipoi, ati. Greek te, aman van athum channa ati Greek te hetdan a chun, tunia van khatna ati hi meibul kaina chan ahi. Tuni boncha het jeh u hin, Guwahati kahepoi, khopi le na kana, gamsao a dinga lengna hung leng teng le, aleng to, leng to, meibul kaina leng to masa ahi. Ajeh chu meibul kal a lengdoh teng le, noi langa hin boi tabang chu jong le, chung langa chu boi chu tabang ahi. Hia chu ong khat a, noi a meibul um, achunga nisa, ha, ahsi ho, akikah a leng ta le. Hia chu van khatna pa hi mihem thilbol theina a ho khat thei in, hichu meibul kaina lai ahi. Ati chu. Van anina ti teng le, nisa, lha le ahsi ho, solar system ho jouse umna mun hi, van anina ahi ati chu. Van athumna ati phat le, nisa, lha le ahsi ho umna kalam peh hi, van khat um e ti Greek te um ta chu. Hia chu van athum channa chan gei khu, apuidoh e ti chu, ati na mi pai. Khonunga hung ding thil jouse musah e ti hin, mitheng Paul in, ni nunung ni a, Pakai anga mitheng te ding ding a um lou e. Hia chu aman asei hin, mitin in tahsa a thilbol dungjui cheh ahi, akipana cheh chu asan theina dinga ibonchauva Christa thupi tanna laltouna a kipan cheh ahi. Hiche lai mun chu, damun jon ding le hinna jon ding. Pathen koma tahsan cha nang le kei tabang sese, Christa thisan a themchang ho kikhopna mun a chun, Christa dinga genthei tungchang ana thoh a, anei ago ana seng a, ana tao tao jeng a, Christa dinga ahinna ana mang ho jouse hin, hilai mun a chun Pakai jong kipaman a um e, ti a chu. Hiche lai mun a thil umdan ahi, mitin in ama ama tahsa bol jeng ati chu. Ka inkote ho, tunin hilai mun ahi. Tulai a Pathen natoh nau hi. Motbu houbung hi, missionary hi kasol uve, tunin chairman pu katoh ahin. Kakipah le, kakithangat le jingin. Motbu houbung missionary tamtah sol doh na nei u hi. Kakipah mong mong in ahi, Pakai jal in kakipah in ahi. Amavang hiche kahi, Motbung Baptist Church in missionary hijat asol doh tai, kiti na la khun kimo le. Mo thanop lou hi. Napi doh um lou, nachan ding um lou. Pakai a ihung teng ule, Motbung Baptist Church ahol talou le. Motbung a, keima kisei lang, Thangkhulun te insung chu kihol talou le. Pakai a sung hung teng le, mi ama ama toh dungjui a kipaman asang ding thu bou ahi. Ajo khat le, Motbung houbung a na um jeh in, nang jong kipaman la achang le, kigel hi. Nangin napi bang bang a chu namu le lou le. Pakai a sunga, huhhingna jong hi, akikihol poi. Ka inneipi kalungset lheh mama chu, ka inneipi toh kei hi, huhhingna kakikop ngam lou ahi. Aman jong atahsan phat phat na Pathen cha soh. Kei jong katahsan phat phat na Pathen cha kahi. Kathi nikho jongle, tua Bible in, khat kila, khat kida ding ahi ti ahin sei in, hiche a jong khun i vet na hile, atahsan chu kila ding, atahsan lou kida na ding ti thu asei in. Pakai a ilhun ding u jongle, mi ama ama athilpeh dungjui a asan ding. Hijeh chun hiche kipaman chu isan thei na diuvin, mitin eima sukha in Pakai na tong taute ti ahung ti ahi. Thatema koi Pakai a ding. Motbung houbung, tuni sunga missionary box ikhai uve, akhai a hiche box a koi koi na koi ham ti u ti ngen le, mi mi na chang a na koi koi ti. Ahivang a chang a ti ham ti le, Thangkhulun te insunga koi hijat kiti de. Insunga chu mi nu na koi ahile, mi nu na bol a chan te. Mipa na koi koi ahile, mipa ahi. Phat khat in mission mopohna kalah lai jin. Box hitia insunga box a kihon na hi, mi abang ko, mi a noma ko chu, hiva vang hi, khopi lah a hi um lou me ti, thinglang a chu. Min box hung man ta chu gangtah in koi kha ham. Hi hi ko koi kha hi, chi, so kha ke koi kha, mercy ti, ti, ti te, thinglang a phat khat kiti na me. Hiche tabang chu, na koi lou le jachat lou ding chu le te, jachat na ding bep le ko. Pathen anga mai phatna ding a bol ding natoh ahipoi. Ngailutna toh ding natoh ahi. Hia hi insunga missionary box a kikhai ahile, mipa jong koi in, chaten jong koi inte, nuten jong koi inte, hiti chun eima eima chan ding koi inte, hitia hi Pakai ngaitoh lou ahile, insung pumpi chu Pakai anga insung pumpi ta kila toh te. Tua vang chun, keiho insung chu missionary challenge bol ahi chi ahi. Aban ban a nangho ijat a napan diu ham, nangho koi koi napan diu ham tile, insung mipa chu vaihom thei tah bang in. Keiho insung chu, janga ti ti kom tah tah ti. Agel simple dan chu. Keiho insung chu tin te ama chu lunglen tah sei bang. Aji achate jouse chu ama thilpeh a kahoi lou lou. Sopite ho, Pakai a teng le, keiho insung mipite a thu anei tai. Hia chu mitin in ama ama toh dungjui a, akipaman cheh chu asan ding ahi, ati ahi, keiho jouse. Nute ho, gancha na vah chu la. Nute ho hin chensei dinga lampi nanei chu la. Hiche chu mangchan in, Pathen in nalungsunga nahoupina ding in Pakai in nangtong in. Mipa jong inchen insung vahna dinga income inei u hi. Eiho income a pat a, chate ho, nungah ho, gollhang ho, keima income, nangin ngol in lang chu Pakai in. Naneh ding chu nanga dinga naneh ding right ahi. Asumpa chu Pakai pen a chu Pakai channa nei nalai ding. Hijeh a hi, mimal a hi, Pakai nai ko. Motbung a um, ka insung mite ho, mimal a Pathen natoh hi hahbol ngai ko te. Insunga aphen phen a chepa hi, phat khat i che nau, ani nei thei. Asung den vang chu kahe poi, kasei thei le. Kitilkhouna hi um na nang. Hitia insung le thil ho achang chang a um den vang le, Pathen thangvah le, hiche na chu kaha. Mimal a Pathen natoh ding. Mimal a Pakai natoh ngai ding. Pathen in leiset chunga hin tohgon thupi tah anei. Hiche Pathen tohgon hi, Pathen in mission thupi tah leiset chunga anei. Hiche hi Latin te hin, leiset a Latin mite hin pao khat abol uvin, missio ati chu. Hiche a kon in tunin English a mission iti a asei. Ahile hiche mission iti pao hin, ipi adei ham iti ahile, thilgon khat um a tohdoh teitei dinga kigon tohgon khat chu mission iti ahi. Mi khat in sepai hon, hiche lai lei hi, phatah a nanga diu, koima nakaptensah lou diu, koima nasuhset lou diu, nanga diu ati. Ahile phat khat in, hiche lai chu, thingnoi hon, bom akap tan ahi. Akap phat chun, thuguh hi ajah phat in, alamkai pa chun, hei, bom chu aga leh mang in, aga lah in, ahivang ama akisukhan hospital a lhung tan ahi. Hospital a lhung tan in, lamkai pa aga vet a chun, ama in ipi asei a, mission accomplished ati chu. Mission accomplished, ipi asei ham, lei huhdohna dinga tohgon thupi tah chu kaga chai tai, kei tia kakisukha tai kati ve chu. Hiche chu Pathen in tunia leiset chunga abol hi mission anei hi. Leiset chunga mission tamtah aumin, Pathen mission toh akibah louna dingin, Pathen mission hetna dingin, Missio Dei ati chu. Missio Dei ati phat le, God's mission, Pathen mission ati in. Pathen mission chu ipi ham tile, thina lam jona che ho chu, gapuidoh ding lang hinna lam a hin kile sah. Ti chu Pathen mission chu. Tunia hi nang le kei, eiho jong hi, thina lam jona, ana kitol tol a mi tamtah i thina ho hi. Hiche laiya, phat khat laiya, mi masa, William Pettigrew te ho hung uva. Hung uva, i gamsung uva, huhhingna thu in seipeh uva. Tu huhhingna iti bou phat, thingphung sung bou bou tama Pathen hung um tai. Achuti a, eiho tabang bang chu tun aum nalai ti hi. Hiche a hi abana hi toh kit na ding uva, Pathen mission a hi bou chai jao ding hi. Ka insung mite, ka tih kit na hi. Tuhin thil khat sei be kit na ding ham. Eiho ngaito a chu mission field a Pathen thusei a um pa seh seh hon Pathen na ko. Eiho i sim kham hi missionary la tong tong ngai kingai ji chu. Ahilou hi so te. Pathen in tohdan anei, Pathen mission chu huhhingna, thina lam jona, Satan lampi a chu puidoh in ti hi a mission ahi. Tunin chule, chule pa khat in. Kei ka o hi tua na ja ma chu, ka changseh jong in didin sa lou chu. Ka o hi nung a ja lou hi te. Ka o hi neo chai. Ahinla, ka thusei hi nung a ho pe o ka ja theina dinga chu. PA, public address system, hiche sound system hi imanchah uva. Khulanga ho, sopite ho nunga ho, ka ho la hi la. Ahile hiva sound system a mission chu ipi ham itile, kei o hi anung lang te ho aja ding a mission hi hiche sound system a ta chu. Ahile hiche system a chu kimang chu, nung langa sound box kikhum pa seh seh khun atoh ahi pon ahi. Ka o chena dingin microphone angaijin, amplifier angaijin, cable angaijin, chuteng le khulanga ogin toh theina dinga kimang jouse abon ahi. Sound system, PA system abon ahi. Hiche chu, hiche tabang bang ahi tunia hi. Mi khat amang ding khat gahuhdohna dinga hi, ibonchauva hi pan ila hung sung ahi. Amuna khulanga missionary pa seh seh pon, missionary nu seh seh chu abon ahipoi. In muna Pakai, ka sum 50 hi mangchan la, Lhagao mangchan khu toh na mang in tia, i ga pe lou chu natoh ahin. Hiche sum khu a, houbung sunga ana toh hin dan a, eiho collection box hin hong a hung ho lou ahi. Pakai le chau a sun. Hoilai ham khat table ham khat a chu pang kit ahin. Hitia i sum toh le, le va khu lama, amang lama, asei doh ding ho pang khat hung ji. Hijeh hin hiche system, networking system a i um nau hin. Sopite ho, Pathen na hi a, ka in tong hitin, mimal in Pakai chan i nei theina diuvin, na tong te ti hi, Pathen na thupi pen tah chu hi. Pathen mission a jao soh kei ute, Pathen in eingailu tia, ana tong lou chu, ajou jou si. Hia hi Pakai i ngailut nau chu i natoh i vetsah diu chu thil dang ahipoi tunin. Kei jong Christa a hung hing chang kahi tai, Pakai jeh a ga sol ding a eideisah ahi. Ka ga theina dinga, keima hi amul he ka ngai hi kei ka um a, kei a ka ngai hi, thil ka um lou ding ahi ti hi, i lungthim in kia soh kei ute. Hiche natoh hi, koima tuma ahipoi, bonchauva Pakai ngailu jouse kitoh ding natoh ahi. Tumasanga ichan a natoh ham tunin abana, hiche ding chu tong dingin kigong kit e. Hiche Pathen mission a hi jao uva ahile, mi vangpha pen hi diu ahi. Leiset a hin nei le gou hi aum jing jeng pon ahi. Bible in jong asei hi, nei le gou aum jing jeng poi, lenggam jong aum jing jeng poi, ati. Chuchu ipi asei ham, leiset a hin phat chomcha khat inei tau ahi, ti ahi. Tuni phat na nakhang in atoh phat nai tahin, nabol thei chan a ding, nangma Pakai a ding tongin, jing le napeh jou tau ahi. Apate ho khat hi, phat khat in Myanmar gam a hin, missionary natohna ding, nan song ko a hin, natohna ding khat hung kihong in, amun khat, mission field dinga chu plot hi choh lou ko hin. Hiche chohna dinga, kana hol hol lai ma hin, pate ho khat hin. Kei ana pang kate, hilai chu chun kei pang kate, lakh 1 ana pe. Hilai phat chun lakh 1 chu ve sang le sang nalai le. Lakh 1 ape nge, ati chun gamsung pumpin kidang kisa ahi. Ahile, hiche phat lai lakh 1 na ana choh chu. Agam chu mission natohna ana kimangin, houin jong kitungin, tahsan chate ho nalai chun Pathen ahou nom tah in mi tamtah in Christa hinna anei ta ahi. Amapa chun, hitobang a chu pi pi in thei dam tile, tulai, akho vel kihal na ama jao tan ahi. Missionary na atoh a chu ama chu huhdoh le kilom ahi, hilou ahi. Missionary na atoh hi phatthei boh channa ding ahi. Missionary na atoh hi kipaman kasam ding ti tete, kipaman doina hi bol ding ahi. Ama bou chu, mithengte ho Pakai ama Pakai kipaman ho mi ti chu Pakai ti nei bou nei. Eiho dinga chu, hita kabol a ahile, chute sanga kin tamjo kasan le tia, mo ti ma chu Pakai na. Ama vang Christa nei ngailu, ama nei ngailu nau chu kin na katoh le tia, thanom tah in toh. Ama vang, i gel ding chun, Pakai a dinga mission natoh a pang ho hi, Pakai nungchang sukha ti na kihe. Amaho dinga hi Pakai jeh a khenkho ding ahi ti thu thu ahi. Hiche chu khenkho chu en bol, hin bol le ta, tu 1000 ti le jing le 1000 ti le pi ti le ti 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 lou ding ahi. Pakai a dinga ta chu chi. Tun ama jong chu, agamsung hui dungjuiyin, kho le vel a kihal ta, ama jong mun khat a, in bahar a um tan ahi. Ahivangin sopite ho, Pakai ni kati le, hiche lai lakh 1 ana pe a, ana choh mun a, kipana chu asang teitei tan ahi. Hiche chu hi Pakai pa toh ta chu. Hia hi tunia Pakai in bol thei dinga eipui phat na hi, i pe thei jong le na pe u tin, i tha ngai jong le pe u tin, i bol thei thei jong na te. Jing nikho le, chutobang nikho na hi talou nge ti hi. Hiche jing nikho teng le tuni na pe tobang na pe thei lou jong le, hiche nikho a na pe be jeh a chu Pakai anga, alunglhaina hi thei na ding ahi. Tuni kiti phat na hi, bol thei chan Pakai a ding, bol ding in pan la, ti kahung kihou hi. Hia chu, Pakai Jesu, leiset chunga angailut achate eidalhah piu hi, gospel kipana thupha a abana pan la na ding ahi. Eiho jouse hi ngaichat ahiuvin. Hiche dinga hin, Christa ngailutna changsa jouse, eima bou hitin, Christa gasoh theina dingin, Christa lenggam keh le nam theina dingin, inei igou, itahsa ilou pen peh u hitin. Pan ijo chan in pan lau hitin. Pakai a kipaman imu thei nau le, Pakai a alunglhaina chan iphah jou theina diuvin, tu idam lai sung uvin, Pakai a dingin hatah in tong ute. Insung houbung apheng pheng a chena pa hi, ache che che tante asung lang ahi, eima houbung lang hi hatah in tong ute. Mimal a Pathen natohna hi kalthah sung dingin kalthah na taute ti hi, tuni jan a houbung mipite kahung ti ahi. Thuneipan ibonchauva dinga thu itan thei tahen. Amen. Thupi geikai seitu le Reverend Pu Sima kipa thu ito uvin, vana jong Pathen in thutampi jong in, thupi miten taopeh uvin. Tua hi Mission Chairman pu phat kilen tin, Zoten Houbung Secretary pu phat kilen tin, thilto ho eilhatdohpi ding uvin, Reverend T Haokip, Voksa aman dingin Pakai hung tin, amen. Hatchen la Pakai hung tin, ipi taokhom tin, taona ijopi ding uva. Le hatchen itunga taokhom dingin, Pa Bungjang, member, Mission Department, Voksa aman dingin, tin, amen. Tun Mission Chairman pu phat dingin kahin kou ve. Tu phat chan a hin kou uva hatchungnung Pa Pathen thangvah in um hen lang. I gamsung uva hin Pakai lhacha ho Pathen in amanchah mi tamtah aumin, eiho toh kimanchah khom lou. Hijeh chun tunia speaker pa jong hi mi tamtah in het lou diu ahin. Chongthu Baptist Churches Association a Mangkoi Executive Secretary ahin, eiho jouse thalhenga, Mission Department ten, tuni lha a, hilai muna kimanchah khom dinga, itemnau, ahin aman jong thupha louhelin, eiho lah a hung kimangcha in, Pathen thu loupi tah eiseipeh jal uvin, Pa Pathen avel in thangvah kit uvin, tuni hin, ama changseh a ipu aloinu jong hungin, aloinu jong hi, khatvei vei ga dinpeh hen lang, Pathen loupina dingin mipiten ga ve leu, pa min te. In, tun, pa jalin, Mission Department ten jong, kipa thilpeh neokhat iga pe nom uvin, hiche hi, Assistant Pastor pa khun ahin peng katin, Assistant Pastor pan, Speaker pa ahin pehpeh lou uvin te. Hello, hello. Tu phat chan a Pathen, eiho hatchungnung Pathen, avel in thangvah in um hen. Tuni nilhah a Pathen thu a ikimanchah khompi diuva ingaichat u, Pakai jana chang, amin a sei dinga, Reverend Thangkhulun Touthang, Pakai lhacha ho lah a jong tutoh a mopohna neitah tu jing lai hin, ama ingaichat u toh dungjuiyin, eimati toh, eimati toh nang kalson uvin. Tuni lhah in Pathen thu loupi tah, ilei hin, Pathen le amite ngailutna jal in eiphondoh peh u, loupi kasa lheh jeng in ahi. Reverend Pu jal in avel in Pathen thangvahna kahin pe kit in, Reverend Pu chunga Pakai Jesu Christa min in kipa thu, houbung mipite ho thalheng in kahin phong in ahi. Tuni nilhah hi missionary program a kimanchah u ahin, Mission Department hon kimanchahna diu eiponpeh uva, olhing tah a kimanchah theinau chunga Mission Department ho chungin, houbung mipite ho thalheng in kipa thu kahin phong in ahi. Tun a, panmun jat chom chom eilopeh ho, pon dang a pat a taona imanpeh ho, Bible chang eisim u upa teni, itilkhou hon nei uvin, vahchoi la eisah u nute ho, chuteng le, abana jubilant ho. Itilkhou hon nei jengin, lunglut tah le thengtah in eisah uvin, chuteng le panmun adang, hung chang ho le, hung chang jom nalai ding ho. Jouse, nangho jouse jal a tuni lha, Pathen thu hung nom lou ahi jeh. Nachung cheh uva Pakai Jesu Christa min in kipa thu kahin sei jing ahi. Chule tuni nilhah a missionary a dinga itoh khom u chu, Roman dangka 9790 ahi. Tuni sunin Pathen thilbol, mihem pel theilou, nei thina chunga kimangchauvin, nilhah lamin, lungdamsa, lhanmun in koidoh uvin, nilhah Pathen lungmong in hou thei jeh uvin, nilhah kaikhom, tu kaikhom kikhen ding hile, insung mi lungmong na thei ding, teng le, amaho dinga phatthei thumna mi uva hile, amaho lamkaina a, phatchomcha, vahchoi la sah le, khomna um ding ahi, ti het diuva kahin phon ahi. Abanin Pathen in eipui uvin tuni hi July lha a dinga Pakai nikho chaina pen ahung hitan, houbung in kimanchah diuva, houbung events calendar kisem dungjuiya, tu hung um ding lhasung, August lha bul a pat a hi missionary books ihon ding ahi. Hichun, hiche missionary books hon dinga mopohna chang, mission department ho jouse, Pakai ngailutna, houbung ngailutna, kipah tah a pang dinga kigo jing diuvin, kahin tem uvin, houbung mite hon jong, mission department ho, missionary books hon a, in hung chot teng ule kipah tah a, ilem soh kei diu, welcome soh kei diuvin, houbung mite ho, avel in kahin tem kit uve. Chubana, August lha bul a pat a hi, kigon dungjuiya, houbung sunga department jouse audit phat ahi dungjuiyin, houbung sunga auditor ho jong kipah tah a eikigo diuvin kahin tem kit in, chuteng le, houbung sunga sum le pai mopohna nei ho jouse jong, hiche audit na dinga hi, report ho, phatechan isei diuvin kahin tem u ahi. Abanin hung um ding Sunday nikho hi, August lha sunga dinga Pakai nikho masapen hung hi ding toh dungjuiya, jingkah teng le naopui kintheng um ding ahi. Hichun houbung sunga naopui ding ho, hapta sunga hi naosen details ho kitup tah a eipeh ding uvin kahin tem kit u ahi. Abanin, Senior Pastor pu hi insung tahsa damlona jeh a, ilah uva tu tah lai thei lou hi, dampa kijona che ahiuve, ti chu ihet ding uva avel a kahin phon kit a, insung min taona angaichat toh dungjuiya, Pastor pa sopinu, Christa jal a isopinu, adam thenga ahahdoh kit theina dinga, Khonai taona bana, insung taokhomna, changlou taokhomna jong ikop jing nalai diu hi, houbung mipite ho kahin tem kit nau ahi. Pathen in jing hapta sung jongle phat pha eipeuvin tin, kipah tah a Pathen houkhomna program ho, ikisem ho, lolhin theina dinga phat hung kichan ho, kipah tah a ikigo uva, subul hitia ikigo soh kei diuvin kahin tem masauvin. Mopo bul ho khat le ni, kigo masat theina diu, het diuvin, Tuesday nilhah Lhagao mangthai ho, una taokhomna hi, Evangelist Helen in eilamkai ding u. Nilai ni nilhah a Pathen thu eisei ding u, Pu Ngunthang, ex-deacon Indian Men Society kaikhomna hi, houbung secretary pun Pathen thu eiseipeh ding u. Sunday jingkah hi, naopui kintheng um ding toh dungjuiya, kintheng lhacha le thupi hi, Senior Pastor pun eilahpeh ding ahi. Chule nilhah hi Pathen phasah le NTS, Mulhou Theological Seminary sunga kimangcha ho toh Pathen thua ikimanchah khom ding ahi. Chule jingpi taona angai jing che jing intin, jingkah pipi taokhomna jong pung 6 le keh a eipao ngai che jing intin, tu hapta sunga Monday to Saturday sunga taona eilamkai ding u, Reverend Doctor Hunsar, Pu Thangjam Home Evangelist, Reverend Pathong, Pu Mangcha, Vice President TBAI, Reverend Hakai, Pu Tongvun Assistant Pastor, Pakai a jachan lhacha ho hin, tu hapta sung pipi taokhomna ho eilamkai ding u ahi. Hiche ho cheng hi, houbung mipin, ihet diuva lom, achom lom tah a kahin phondoh hihen, tuni nilhah a, missionary a dinga tohkhom u, dangka 9790 bana, maicham, Sum a hin pe, in sagi aumin, membership fund hin pe, member ko aumin, soma khat hin pe, mi 16 aumin. Hichong chom chom in, gannou, vohnou maicham hin pe, PSK Helam, Tuipuh Veng aumin. Hiche thilpeh hin pe ho jouse jal in Pathen thangvah in um hen. Hiche ho Pakai jal, eilhandoh pui diu, Reverend Pu Khut in kahin koi tan ahi, kakipah e. Pakai a kipah thu sei te. Kakipah uve, Hepa, hallelujah, amen. Mi tamtah kei koi jong le. Molpang na thisan na chu Christa naobung sunga kipana thu le kha ka puma tunia na jong. Na maicham le theina, nanga kona phatna le pina chunga le kan thangvahna kahin pe e. Tunia jong na chate lah a konin soma khat hin pea. Insung 16 um in, amaho jal in Pa Pathen nanga thangvahna kahin pe e. A soma khat hin pe insung mite chunga jong phatthei bohna, chule athilpeh u jong na neng na tohna manchah dingin phatthei na boh ding na khut na kan lan kit e. Maicham in sema mi sagi um in, insung sagi. Amaho jong angaichat ho le ka lut uva, chule asung hi, na lenggam tehlitna dinga, na in thenga chai u hijeh in, angaichat ho chunga lolhinna na peh a, asung jong na leng na tohna manchah dingin, na khut thenga kan lan kit in ahi. Vo Pakai Pathen, nei phatthei bohna hi loupi, hijeh in tujan in, membership hin pea jong um in, Pakai na cha hina, geldoh a, hatah a, nang na thisan na choh kihena, Pakai, tahsan na melma ngailutna na kin na kimanchah, hiche member khat ahina, kigeldoh jouse chunga jong nangin phatthei boh un lang, chule asung jong na leng na tohna manchah dingin, na khut na kan lan e. Tujan in na phatthei bohna jal in, Pakai, mihem kahina uva hin, ka chenkhompiu, gancha, jat chom chom toh hinkho ka mang uvin, hiche lah a na phatthei bohna jal a tujan a, vohnou maicham hin pea jong insung a um in, athilpeh jeng jong nangma thangvahna kahin pe in ahi. Hiche gancha ho, damtheina pen lang, phatthei boh un lang, chuteng le, tuna maicham a hung kipe hiche gancha jong, akichoh hon jong, na phatthei boh channa neina dingin, na khut na Pakai kan kidong kit in ahi. Tujan a phatthei nei bohnau sim jou lou. Na cha nanga kipa thu kan sei a thangvahna kan pe a. Maban a jong nanga kona phatthei bohna ngaicha a. Hung kitoh jouse na leng na tohna manchah ahi dinga na khut na lhandohna kan nei talou in. Thangvah puma thisan a eichoh Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. Sei hai, tuni a Pathen thu a kimanchah, kimanchah piu a, Reverend Paul le inneipi hi. Kaikhom kikhen teng le apansatna umnau, Kanggui khopi lam jong pai lhon ding, pai ka dungjuia. Kivaimani jong kipa thu seina, Pathen thangvahna le vailhahna. Kaikhom kikhen teng le church office houbung pi thalhenga, tohkhompi, Board of Deacon ho le Mission Department ho. Chomcha, church office a topi uva, vailhahna sem diuvin, kan dem uvin ahi, kakipah e. Amen. Hou kit thei hitalou ding, July 2026 asunga, houbung mi khat le khat ikihet theinau, khat le khat ikilungmo nau jongle Pakai minin kingaidam in, maban a Pathen in eimapui jing tauhen. Ho, ula, ajom chen thei jong. Koi ni pen a kum sela chai thei jal un Pathen in apah uve. Tun, balam pai ho, mopohna la sa tin, jou tin mipi taokhom tin, taokhom a chai tin, Pa Lujang, member Mission Department, Mission dingin, tin kan jit. Ti ho jouse, Lord Jang Pakai jana, tin sim ke. Zaphat somko le khat, 191. Christian Glory Hymn Song. Christian Glory. thupha te ho jouse, kami chang cheh dingin phatthei neiboh peh uva. Hiche muna kona kapotdoh nung teng in Lhagao lama khat cheh neitin kit uva. Hilai mun kipah thanom a um khom kit uva, nathu le Jan a vahchoi la ho kasah khom kit kahseuvin, khat cheh in dam hinkho in, malam hinkho eipeh tauvin kati uva. Kadei kangai bang cha kathumna ho jouse, jousena kathi laitah uva thisan mantam tah ilhatdoh. Eingailu ka Pakai Jesu Christa min in kahin tao ahi. Amen.